Ou pe swiv nou an direk depi Kotou lor MBC. Mersi pou fidelite. Toutswit, bann tit. Enn nouvo lane avek bann nouvo explwa pou nou bann sportif morisien dan bann Zwe Dafrik. Nou konpatriot Ketty Lan finn gagn yer trwa meday lor, li finn met so bann ladverser KO. Dan sa edision la, nou pou amenn ou zwenn de polisie ki finn gagn promosion. Sa fer swit a lanons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan so mesaz a lanasion le 12 mars. Premie viktwar pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan kes difamasion kont Nad Sivaramen, La Sentinelle ek bann lezot. Dan so zizman, Lakour Siprem finn rezet lobzeksion bann defander. Nou fer lepwin dan enn ti moman. Ek andeor nou bann frontier, ena enn posibilite ki Lamerik interdir TikTok. Prezidan Joe Biden bizin signe pou ki sa vinn enn lalwa. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa bon nouvel la, nou konpatriot Ketty Lan finn realiz enn performans exsepsionel dan Zwe Dafrik 2024. Li finn gagn yer toule trwa meday lor ki ti an ze. Li finn rafle sa bann meday la dan kategori mwins ki 76 kilo. Le 11 mars, finn rann omaz a feu Sir Kailash Ramdhany an prezans so tifi Premie Minis, so madam, Madam Kobita Jugnauth. Se Sir Kailash Ramdhany ki finn lans bann servis telekominikasion dan pei. An 1992, li finn pran langazman antan ki prezidan ansien Mauritius Telecommunication Services, transform sa sekter la. Se seki Premie Minis, so madam, finn dir. Li ti invite doner pou bann selebrasion Zourne Mondial bann Fam ki finn organize par Mauritius Telecom. Finn osi prezant enn video ki bann travayer MT finn fer ek ki retras langazman Madam Kobita Jugnauth anver plizier koz lasosiete. Reportaz. My fellow Mauritian women, may you continue to shine your light as a beacon of hope to inspire young women and girls to challenge any remnants of inequality, preventing them from achieving their dreams. Li sinbol lafors, enn madam se lamour, laglwar, lesperans a bann zanfan ki li gide e a bann pros ki li soutenir, lanwit lizour. Limem pilie enn fwaye, li pa per pou perdi, se kan li perdi ki li trouv laglwar. Madam Kobita Jugnauth finn gagn enn zoli lakey dan Telecom Tower. Li ti linvite doner a lokazion bann selebrasion pou Lazourne Mondial bann Madam ek fet nasional. Dan so diskour, linvite doner finn dir ki li bien emu par sa linisiativ la, finn osi rann omaz a feu Sir Kailash Ramdhany pou so kontribision dan lemond teknolozi. Li ti prezidan ansien Mauritius Telecommunication Services ki finn vinn Mauritius Telecom. It is important that women integrate crucial sectors and positions which were once reserved only to men. This necessity is not out of sheer feminism, but it is an essential prerogative for further progress. As you are already aware, government is committed to further empowering women and fighting any form of discrimination towards women. This commitment is translated into tangible actions. Never before were women so fairly represented in Parliament and at cabinet level. This is proof that if we muster the courage to make our voices heard, we will succeed in acceding to the highest spheres of decision making. Today, I am also heartened to see that you have chosen to pay tribute to my late father, Sir Kailash Ramdhany, and to his contribution in shaping Mauritius Telecom. I can still recall the year 1992, when he was appointed as chairperson of the then Mauritius Telecommunication Services, the MTS. His mandate was to build a communication technology enterprise of world repute. Plis ki 40% personel Mauritius Telecom se bann madam. Enn avanse ki dekrir avek fierte. Osi bien ki lakonpagni fer bann profi kouma bizin, me nou bizin kone kouma pou retourn li ver nou bann stakeholders, pa selman anplwaye, me osi a bann shareholders e o piblik osi, parski bann piblik osi kontribie pou sa. A tribute to a remarkable man who left an enduring impact on Mauritius Telecom, Sir Kailash Ramdhany. I feel even more privileged to be able to do so in the presence of his daughter, Mrs. Kobita Jugnauth, our esteemed chief guest, Sir Kailash Ramduny, who was its chairman from 1992 to 1994, gathered momentum to take off as a leading company in Mauritius. Premie Minis so madam finn gagn enn kado souvenir spesial ki dedie a memwar so papa, Sir Kailash Ramduny, pionie devlopman bann servis telekominikasion dan Moris, finn imortaliz sa moman la atraver bann foto souvenir. Kouma ou kone, plis ki 1700 polisie pou okip aster la bann nouvo responsabilite. Zot finn anefe gagn promosion ek nou lekip finn al zwenn azordi de polisie ki finn vinn serzan. Anou get sa ansam. Mem si so plas travay pa finn sanze, ena bann nouvo responsabilite ki pe atann dezorme serzan Somraj Palad ki afekte dan Line Barracks. Apre 23 an servis, li finn gagn so promosion. Sa per de fami la dir ki li pe antam so bann nouvo responsabilite avek konviksion. Mo sorti dan enn fami bien modes, mo papa ti planter. Ebien, nou lir, nou papa fer nou lir, nou rant lapolis. Sa travay la, mo gagn boukou barakat ar sa. Se ar sa travay la mem ki mo'nn arive zordi. Mo fer mo zanfan so letid ar sa. Mintnan nou koumans ansarz bann sif kot nou pou ena bann polisie sou nou kontrol. Definitivman, nou pou ena enn pli challenge devan nou. O total, 1500 ofisie lapolis finn pas o ran serzan. Parmi ena egalman Shirley Bronchard. 30 an depi ki sa abitan Trozil la finn integre lafors polisier, li finn servi dan diferan stasion avan ki li retrouv li dan departman administratif lapolis. Mo tre fier ki apre 30 an de servis, mo'nn promi kom serzan de polis e mo'nn travay dan diferan seksion, brans de lapolis. E mo remersie le komiser de polis ki linn plas so konfians e so sipor an mwa pou mo asim bann nouvo responsabilite dan lapolis. Depi yer, 1785 ofisie lapolis finn gagn promosion, parmi ena 125 inspekter e 40 sef inspekter. Zidisier, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, mo finn koz ek sa ek ou dan tit, finn gagn premie parti dan kes difamasion kont Nad Sivaramen, La Sentinelle ek bann lezot. Bann defander ti loz enn obzeksion preliminer pou dir ki sa plint la li defektie, parski dapre zot, bann alegasion difamasion dan de edision zournal Express napa ti ase kler. Dan so zizman, Lakour Siprem finn rezet lobzeksion bann defander. Ziz Ahmed Lolou dir ki ena bann eleman presi dan plint la ek ki finn met laksan lor sa bann eleman presi la. Nou fer lepwin. Dan sa ka la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reklam bann domaz pou difamasion a bann defander, swa Nad Sivaramen, La Sentinelle Limité, Axel Chenet ek Impress Print Company Limited. Premie Minis ti pe fer referans a konteni de de lartik ki finn pibliye dan zournal L'Express le 7, 8 novam 2020 ainsi ki le 11 novam 2020. Sef gouvernman pe dir ki sa bann lartik la de L'Express, zot fos, malisie ek difamatwar. Sa bann alegasion la, selon li, zot inzistifie, ilegal, ek sa konstitie enn fot ki finn port atint a so repitasion ek sa finn koz li bann prezidis. Bann lartik la ena tre a enn terin aki a Angus Road de Bel Air Sugar Estate. Le zizman interlokitwar finn reprodwir lezartik inkrimine. Dan zot obzeksion a laplint de Pravind Kumar Jugnauth, bann defander finn opte pou enn pli in limine, setadir enn obzeksion preliminer pou tant pou aret sa ka la ankour. Dan zot soumision, bann defander finn estime ki laplint li defektiez, kar bann argiman de difamasion, selon zot, li pa sifizaman partikilarize. An lokirans, selon lavoka Nad Sivaramen ek ot, le plegnan pa finn idantifie bann pasaz presi lor lekel li finn apiye pou loz enn ka de difamasion. De so kote, Pravind Kumar Jugnauth pe mintenir ki bann ekri difamatwar finn klerman idantifie ek partikilarize. Lavoka Premie Minis pe presize ki le paragraf an karakter gra explike avek presizion seki et konsidere kouma difamatwar, ek bann defander, zot pa finn kapav vinn dir ki bann fraz difamatwar pa finn et sifizaman explike ek partikilarize. Ziz Ahmed Laloo, li finn dir ki li finn minisiezman konsider le soumision de de parti an se referan a bann ka presedan ki finn site par le plegnan ek le defander. Ofinal, Lakour Siprem pe estime ki Pravind Kumar Jugnauth finn bien met laksan lor bann parti ki finn difamatwar a so repitasion. Li finn osi donn lasignifikasion de bann laspe de de lartik ek dazoute ki bann defander zot, dan zot soumision, zot finn replik a bann pwin de laplint san zame invok okenn inposibilite an rezon enn mank de presizion. An konklizion, Lakour Siprem finn rezet laplint de kontestasion de Nad Sivaramen, La Sentinelle Limitée, Axel Chenet ek Impress Print Company Limited. Lafer pou et apele an Kour Siprem le mardi 19 mars 2024. Mo ti ape dir ou li inpe pli boner, nou konpatriot Ketty finn realiz enn performans exsepsionel dan Jeux d'Afrique 2024. Li finn gagn yer toule trwa meday lor ki ti an ze. Li finn rafle sa bann meday la dan kategori mwins ki 76 kilo. Reportaz. Lor lekran, aksion la kapav paret fasil, me soulev 91 kilo dimann boukou lane dantrennman ek sakrifis. Sa performans la se rezilta enn gro travay. Zordi, mo resanti enn gran lemosion parski mo'nn trenn boukou dir pou ariv la zordi e ki mo'nn reysi amenn nou trwa meday lor. Donk, mo tre fier. Se enn performans exsepsionel pou Ketty ki finn dekros trwa meday dor dan kategori 76 kilo. Merkredi swar, li finn gagn bann resours neseser pou atenn so lobzektif malgre enn ti sousi sante. Pa ti fasil parski mo ti tro malad, mo gagn gastro sa bann dernie tan la, me mo'nn res konfian e mo'nn reysi gagn mo premie plas. Ketty finn reysi soulev 91 kilo a larase, 106 kilo a lepole zete pou enn total olinpik 197 kilo. Ketty, ki ena 23 an, finn devans bann favorit kouma Lalzerienn Belounis ou ankor Lezipsienn Abdelrahman. Apre Jeux d'Afrique, Ketty ena asterla kom obzektif Jeux Olympiques Paris, Ketty ki pe vinn de pli an pli enn sinbol pou lazenes morisienn. Dayer, so nies Sephora pe swiv tras so matant. Li, li finn ranport enn meday de bronz dan sa bann Jeux d'Afrique la, dan kategori 49 kilo. Insidan ki finn ena mwa pase lor pasrel Roche Bois vinn rapel nou ki zis enn licence napa ase pou diriz enn pwa lour lor sime. Kan trap volan sa bann gro veikil la, bizin bann lekipman ki korek, me osi bizin konn bien tou bann regleman, bann zafer ki pa forseman montre dan kod de larout. Zordi pou Nicolas, se enn zour formasion lor so sit travay. Li anplwaye dan Mauritius Freeport Development, so responsabilite, sarye bann kontener par kamion. Sa fer 11 an ki sa bann gro kamion la fer parti so kotidien. E sak 2 an, li gagn enn refresher course. Nou pou tourn adrwat. Ki ou pou fer la? Pou retrograd mo masinn. Wi. Dan kabinn avek li, Manoj, enn formater MITD. Li sirvey so stil kondir, koriz so bann move zes ek evalie so reaktivite. Lor enn flyover ki fek ranze, ou pou ena bann prekosion adisionel a pran. Kan enn dimoun fini gagn lisans, avek letan li vinn complacent. Complacent vedir li koumans krwar tou zafer fasil. E telman krwar ki tou zafer fasil, li, bann kiksoz de baz ki tre sinp, li oubliye get retrovizer gos. Enn dimoun kan li kondir enn long veikil koumsa, retrovizer gos la, li bizin get li sak 8 segonn. Pou diriz so kamion, ki fer preske 50 pie, avek enn kontener lor la, Nicolas bizin mezir linpak sa sarz la. Dizon mo pe desann Bagatelle. Mo kalm mo masinn lor enn vites rezonab. Mo servi mo ralantiser zis pou mo ralanti mo masinn, zis pou mo pena pou tous frin. Mo trouv vites la inpe tro, mo retrograd li lor enn lot vites plis, li pou kalm moter la, li. Si mo fer enn ladesant, mo pou tous frin sak kou. Me mo frin pou sofe deryer. Mo tanbour pou sofe, mo patin tou. Letan mo pou ariv anba, selman sa pou li pou fini brile. Letan mo pou pez frin, pa pou ena nanye. Bann reg lor sirkilasion routier ki pa forseman dan kod de larout. Barlen Mounissamy, ki konsiltan an matier sekirite routier opre bann antrepriz, dir ki an sus kod de larout, bizin osi konn lalwa. Bann sofer kamion, zot bizin konn dimansion zot veikil ki ena dan lalwa. Ena enn mekonesans teknik de seki nou apel lepanouisman de frin, nou ena enn mekonesans teknik, seki nou apel lang mor. Mo kapav dir ou 90 a 95 poursan, zot pa konn dispozision legal ki ena dan lalwa. Dan tou bann firm, nou kone ena bann transport manager, transport officer, bann lozistik dan le transpor. Se zot, zot bizin enn konesans legal pli aprofondi ke le sofer. Pou form bann sofer ek osi met bann zouti apropriye dan bann gro kamion, se osi responsabilite bann lantrepriz transpor lozistik. Bann selebrasion fet nasional pa finn deroul zis dan Moris, me osi deor. Anefe, bann manm diaspora morisienn dan Kanada, bann la osi finn mark sa levennman la, parey pou bann abitan vilaz Bramstan dan lest pei. Bann selebrasion nou fet nasional dan Toronto, dan Kanada, finn montre santiman dapartenans sa bann Morisien la. Bann selebrasion 12 mars, enn lokazion ki diaspora morisienn finn sezi pou reyinir ek exprim so fierte anver so patri. De retour dan Moris, sa fwa la, akot bann abitan vilaz Bramstan, dan lest pei, finn osi oule mark 56 bann ane nou lindepandans, zot finn swazir pou desinn avek bann papie zournal enn kart zean nou pei. Bann linisiativ antouka ki montre ki lamour pou nou patri, li konn ni frontier, ni baryer. Ki zot pre ouswa zot lwin, bann Morisien finn selebre dan lazwa zot latasman a pei. Sa semenn la, avek led bann rezo sosio, plizier Morisien finn exprim zot patriotism alor ki pei finn komemor so lindepandans ek nou finn reper enn ti tifi ki napa finn ezite pou exprim li osi so lamour pou so pei. Mo les ou apresie. Ansam nou avanse. Bonjour tout le monde. Zordi nou pran glo, oh oh. Glo, oh oh. Read to see motherland, oh motherland of mine. Sweet is thy beauty, sweet is thy fragrance, and when we gather as one people, as one nation, in peace, justice and liberty. Beloved country, may God bless this and ever, forever. Long may Mauritius, hip, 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 hooray! Long may Mauritius, hip, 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 hooray! Ale, Mauritius, sa. Baba, mo fini. Baba! Mo fini. Linite! Ansam nou avanse. Deor dan Lamerik, Sanm de Reprezantan finn adopte enn proze istorik pou ki kapav interdir TikTok laba. Mem si finn adopte sa proze de lwa la avek enn bel mazorite, li bizin aprouve par Sena ek prezidan bizin signe pou ki sa vinn enn lalwa. Anou get aster la seki letan ape rezerv nou. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn lir d'instabilite depi lest pou afekte letan, bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou kouver aswar ek dime gramatin avek bann lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto letan pou korek, lamer pou move andeor brizan, avek bann bel vag 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot dime 3 er 34 ek 17 er 5, mare bas 22 er 14 ek dime 10 er 40, soley pou leve dime gramatin 6 er 12. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou fidelite. Mo lekip ek mwa mem, nou swet ou enn bonn sware ek mo dir ou a tre biento.